Vise-Ministru Interiór hamutuk ho Komandante Jerál PNTL halo enkontru avaliasaun iha Sentru Formasaun PNTL Comoro, Dili. Enkontru avaliasaun jerál ne'ebé hala'o iha Sentru Formasaun PNTL Dili, tersa-feira, loron 28 fulan Dezembru tinan ida-ne'e, ho objetivu atu halo avaliasaun ba servisu Diresaun Nasionál Protesaun Sivíl, Servisu Imigrasaun no Polísia Nasionál Timor-Leste durante tinan 2021. Vise-Ministru Interiór António Armindo hateten, durante avaliasaun ne'e foka liu ba susesu, obstákulu no orientasaun ba diresaun hotu-hotu ba tinan 2022 no ezekusaun orsamentu ba Ministériu Interiór nian. Portantu, iha avaliasaun ne'e ita ko'alia kona-ba susesu ne'ebé mak iha, obstákulu ne'ebé mak iha, i no mós orientasaun ba diresaun hotu-hotu ba tinan 2022 ne'e nian, liuliu ba ezekusaun orsamentu Ministériu Interiór nian tomak. Tanba ida-ne'e mak ohin halo avaliasaun ne'e, i ao mesmo tempo sira simu orientasaun. Hanesan ohin iha aprezentasaun grupu ida, problema ka obstákulu ne'ebé maka primeiru ita enfrenta, maka obstákulu komún ne'ebé maka ita iha sobre pandemia COVID-19. Iha mós dezentendimentu entre iha ministériu laran, liuliu servisu, koordenasaun servisu entre diretór sira ba diresaun ida ba diresaun seluk. Tanba ida-ne'e maka ohin husu para tinan oin tenke mellora koordenasaun ne'e, servisu di'ak, atu nune'e ita-nia ezekusaun tinan oin ne'ebé maka tau osan maka'as loos ba iha PNTL ho Protesaun Sivíl, ne'e tenke ezekuta hotu para sosa sasán sira ne'ebé maka sira hotu presiza, atu nune'e ita-nia ezekusaun tinan oin ne'e tenke másimu. Tanba ita husu ona barbarak, mas sira hotu tenke servisu hamutuk para ezekuta ho di'ak. António Armindo mós informa, alokasaun orsamentu ba PNTL kuaze osan dolar amerikanu millaun 3 no millaun 12 ba Protesaun Sivíl. Kuaze 3 milhões ba PNTL de'it. I ba Protesaun Sivíl kuaze 7, 8 milhões. 14 ou 12 milhões. Ne'e boot. Alokasaun orsamentu ne'e atu responde ba transporte servisu diresaun sira. Orsamentu ne'e inklui ona alokasaun kuaze 60 ba eskuadra no unidade sira, 10 ba tránzitu, 14 ba diresaun sira iha munisípiu, motorizada, komputadór no printer ba unidade no eskuadra hotu iha fronteira. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.